Läbimõeldud karjääriotsuse tegemine võib võtta aega ja mõttetööd, kui tõenäosus, et oled oma valikuga rahul, on seda võrd suurem. Aga mille järgi sihte seada? Enne uue karjäärisammu astumist järgi neid 4 pidepunkti. Esiteks, õpi ennast tundma ja tea, mis on sinu jaoks oluline. Mõtle, mida sa väärtustad ja mis on tulevase töö juures sinu jaoks oluline. Tahad sa leida endale ameti, kus saaksid suhelda inimestega? Neid aidata? Tahad sa midagi oma kätega luua või hoopis viibida võimalikult palju õues? Pane kirja kõige olulisemad märksõnad. Teiseks, avasta oma valikuid. Saad seda teha näiteks karjäärispetsialisti abiga, kes oskab sulle pakkuda erinevaid haridus- või töömaailma võimalusi. Või kui sa soovid oma karjääriteed kujundada iseseisvalt, külasta karjääriteemalisi veebilehti, nagu näiteks minukarjäär.ee või haridusportaal.edu.ee ning vaata kindlasti ringi oma tutvusringkonnas, millal sa viimati küsisid oma lähedaselt, mis tööta täpsemalt teeb ja miks ta sellise karjäärivaliku tegi. Ja kindlasti küsi seda neilt, kes ennast oma töös õnnelikena tunnevad. Oluline on meeles pidada, et hoolimata sellest, et karjäärimaailm pakub sulle rohkelt võimalusi, tuleb sul välja valida paar võimalikku karjääriteed, mida analüüsida ja kõrvutada. Järgmise sammu tegemiseks pead valima nende seast ainult ühe. Endale kõige sobivaima variandi. Kolmandaks, tee oma karjääriplaan. Kui sa oled leidnud endale huvipakkuva eriala või ameti, siis pane kirja sammud, mida pead eesmärgi saavutamiseks tegema. Tee seda võimalikult täpselt ning kindlasti märgi juurde ka tähtaeg. Vajad sa ümberkorraldusi oma igapäeva elus või lähedaste tuge? Pane ka need vajadused kirja ning märgi juurde lahendusvõimalused. Räägi ka oma lähedastega, et nad oleksid teadlikud sinu plaanidest ja saaksid sind vajadusel toetada ja julgustada. Neljandaks, ole valmis takistusi ületama. Alati ei pruugi esimene kandideerimine erialale või töökohale õnnestuda ning loobumine tundub ahvatlev. Mõtle juba varakult läbi, mis on sinu plaan B ja isegi C, juhuks kui sinu esmane plaan ei õnnestu. Mõtle läbi, kes on need lähedased, kes sind alati julgustavad ja tuge pakuvad ning räägi nendega, kui tunned, et sinu motivatsioon hakkab kaduma. Nii saad uut innustust, et siiski oma karjääriotsus ellu viia. Ning sinu jaoks on alati olemas karjäärispetsialistid, kes aitavad sul vajadusel ennast ja oma võimalusi avastada. Kes toetavad sind plaanide tegemisel ning julgustavad teadlikult, oma valikuid tegema.